Хӳтӗлев чиккисене 1941 ҫулта фашист ҫарӗсем Мускав хули патне ҫывхарсан тума тытӑннӑ. Сӑр хӳтӗлев чикки Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай тата Улатӑр районӗсем урлӑ иртсе кайнӑ. Хусан хӳтӗлев сооруженийӗ Мари Республикинчен пуҫласа Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Вӑрмар районӗсем урлӑ Тутарстан чиккине ҫитнӗ. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ тылрисем. Вӗсене сума суса Раҫҫейре пӗрремӗш Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ҫывӑхӗнче чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ астӑвӑм комплексӗ уҫӑлчӗ. Ҫак пулӑм ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗҫ лаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче. Совет Союзӗн маршалӗ Георгий Жуков тыл вӑл хӑй ҫӗнтерӗвӗн ҫурри тенӗ. Вӑрҫӑ хирне лекменнисем нумай тар тӑкнӑ. Пурте фронт валли, ҫак чӗнӗве мала кӑларнӑ вӗсем. Хӳтӗлев чиккисене тунӑ ҫӗрте те тыл ӗҫченӗсен тӳпи пысӑк. 380 ҫухрӑма виҫӗ уйӑхра чавса пӗтернӗ. Ҫакна кӑтартакан 38 стелла, кашнийӗ вунӑ ҫухрӑма палӑртать. Тыл ӗҫченӗсене халалласа утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Куславкка тӑрӑхӗнче ӗмӗр сӳнми ҫулӑм ҫутрӗҫ. Ӗҫ мухтавӗн хулисенчен 38 ушкӑн унта хутшӑнчӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавакансем халӑх умне шурӑ тумпа тухрӗҫ. Ҫапла майпа леш тӗнчери тыл паттӑрӗсен чунӗсем пирӗнпе пулнине кӑтартрӗҫ. Хальхи ӑру пархатарлӑ ӗҫшӗн, сӑвап тунӑшӑн тав турӗҫ. Ҫакна театрласа кӑтартнӑ ҫӗрте Чӑваш Енри 300 артиста явӑҫтарнӑ. Курма килекенсем, хӑнасем те йышлӑн. Куславккара ҫеҫ пин ытла ҫын комплекса уҫнӑ ҫӗрте пулнӑ. Унсӑр пуҫне ҫак пулӑма онлайн-трансляци тунӑ. Ӑна вара 31 пин ытла ҫын пӑхнине шута илнӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвассине чысласси ҫакӑнпа вӗҫленмест. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче окопсене чавма пуҫланӑ кун каллех Чӑваш Енре тылри паттӑрсене аса илӗҫ. Ун чухне чӗмсӗр чикӗсене тӑвакансене халалласа опера та хатӗр пулӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку енпе ятарлӑ комитет халех йӗркелемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Павел Илитков.